Ada pertanyaan, Pak Ustaz ada sebut semalam bahwa Khalid ibn Walid yang mendapat gelaran singa Allah pernah dicabar oleh Yahudi supaya minum first class racun. Racun yang sangat berbahaya. Kalau kamu memang pemberani, sebab Khalid ibn Walid kan mendapat gelaran Asadullah, singa Allah. Beliau memimpin tidak kurang 18 kali sebagai panglima perang. Tapi ditakdirkan oleh Allah meninggal di rumah. Bukan di medan pertempuran. Lihat. Ajal manusia semuanya telah ditetapkan oleh Allah. Cuma semua manusia mesti mati. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Begitu dicabar oleh Yahudi, Khalid ibn Walid, Asadullah, terima tawaran tersebut. Beliau terima cabaran tersebut. Lalu beliau minum. Cuma sebelum minum, beliau baca Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwa sami'un alim. Sudah diminum, sedikit pun tidak mengalami rasa sakit. Macam biasa saja. Beliau dilindungi oleh Allah. Timbul pertanyaan dari salah seorang jemaah. Bukankah sikap Khalid ibn Walid yang mendapat gelaran singa Allah itu takabur, Pak Ustaz? Bukankah itu takabur? Ini jawabannya. Walaupun hadis Nabi yang dikatakan hadis, at-takabburu 'alal mutakabbiri sadaqah. Takabur kepada orang yang takabur adalah sedekah. Ada pula riwayat lain, at-takabburu 'alal mutakabbir ibadatun. Takabur ke atas orang yang takabur adalah ibadat. Ada lagi versi lain, at-takabburu 'alal mutakabbir hasanah. Takabur ke atas orang yang takabur adalah kebaikan. Ustaz hanya tidak jawab, itu bukan hadis. Itu bukan hadis. Tidak boleh hadis itu dijadikan sandaran. Sebab itu bukan hadis Nabi. Tapi, kata ulama, maknanya betul. Maknanya betul. Sebab dalam Islam, perbuatan kita selalu berkisar pada 3 perkara. Kalau orang ancam kita, kalau orang berbuat jahat pada kita, ada 3 perkara. Pertama, kita dibenarkan membalas dengan balasan yang serupa. Yang kedua, bila kita maafkan orang tersebut, itu adalah lebih baik. Orang selalu kenakan kita, tapi kita maafkan. Itu the best. Tapi yang pertama tadi, tidak salah. Orang buat pada kita sesuatu keburukan, kita balas dengan keburukan yang serupa. Orang tempeleng kita sekali, dia tempeleng sekali. Tidak dosa.
Jika kita memaafkan, tidak tempeleng dia, itu better. Dan sikap kita yang ketiga, orang jahat pada kita, kita balas lebih besar daripada apa yang kita terima. Orang tempeleng sekali, kita tempeleng 2 kali, 3 kali atau lebih kuat, itu namanya zalim. Islam tidak sebagaimana pandangan Kristian. Bila orang minta kamu baju luar, kasih dengan baju dalam sekali. Bila orang minta kamu celana seluar, bagi dengan seluar dalam sekali. Tak. Islam agama yang ada maruah. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam begitu dengar angkelnya Hamzah dibunuh dalam perang Uhud. Lebih daripada itu, perutnya dibelah, diambil hatinya, dimakan oleh pembunuh. Maka turun ayat, wahai Muhammad, kamu berhak untuk membalas dengan balasan yang serupa terhadap orang yang telah buat pamanmu seperti itu. Tapi jika kamu maafkan, itu adalah lebih baik. Ada suruhan supaya membalas dengan balasan yang serupa. Tapi Nabi Muhammad memilih untuk memaafkannya. Semua kita tahu cerita ini. Oleh sebab itu, apabila orang takabur pada kita, untuk menyadarkan orang tersebut, kita cabar tabarannya. Kita cabar cabarannya. Nak mengajar dia. Sebab bila tidak dilawan, barangkali dia menjadi jadi. Itu sebabnya kata Imam Al-Maraghi, kemaafan itu ada 2 jenis. Pertama namanya afun mamduh, kemaafan yang terpuji. Yang kedua, afun mazmum, kemaafan yang tercela. Kemaafan yang terpuji maksudnya bila orang buat zalim jahat pada kita, lalu kita maafkan, yang kesannya orang tersebut insaf dan jadi orang baik. Yes, itu dia kemaafan yang terpuji. Tapi bila kita dizalimi, dianiaya, kerja kita memaafkan saja, membuat dia naik tocang, istilah Melayunya. Semakin berani untuk menganiaya bukan kita saja, tapi juga orang lain, karena tahu setiap kezaliman yang dia lakukan pasti akan dimaafkan. Kalau membawa kepada kesan demikian, kerja kita memaafkan saja, itu namanya afwan mazmum, kemaafan yang tercela. Begitu lebih kurang jawaban Ustaz terhadap penanya. Jangan kata Khalid ibn Walid itu takabur. Sebab apa yang beliau buat itu memang sudah tepat. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah pelaku-pelaku dosa beri salam kepada baginda. Baginda tidak jawab salamnya untuk memberi warning betapa bencinya Rasulullah terhadap dosa yang mereka lakukan. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, berpindah kepada soalan kedua. Pak Ustaz, memang adakah
doa yang diajar oleh Nabi. Bila kita ingin mengambil duit dari dompet, dari pers kita, atau memasukkan, ada doa-doa tertentu supaya duit kita tidak berkurang. Kepada Ustaz dikirimkan satu TikTok. Kalau kita nak ambil duit daripada dompet atau pers kita, lalu kita hendaklah baca Bismillah min kanzillah, dengan nama Allah. Aku ambil duit ini yang sebenarnya adalah khazanah ilahi. Begitu juga bila nak masukkan duit ke dalam dompet, Bismillah fi kanzillah, dengan nama Allah di dalam perbendaraan Allah. Jawabnya tidak ada. Itu bukan hadis. Nasihat Ustaz, jangan amalkan. Itu bukan hadis. Pak Ustaz, betulkah bila pada hari Jumaat ketika salat subuh bunyi dentuman yang luar biasa kuatnya, hendaklah kita cepat-cepat balik, ambil selimut, selimutkan badan, menghadap ke arah kiblat. Orang tersebut akan selamat. Sedangkan orang yang tidak berbuat demikian tidak akan selamat. Apakah ada hadis seperti itu, Pak Ustaz? Jawabnya tidak ada hadis yang sahih. Tidak ada hadis yang sahih. Itu saja komen Ustaz setelah Ustaz membuat carian. Pak Ustaz, betulkah ada doa yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam yang baik kita baca ketika kita akan pergi untuk melakukan salat? Ini pada muka surat yang ke-17. Keluar rumah menuju masjid, Ustaz sebut di dalam buku ini. Wirid Rasulullah pagi dan petang, muka surat 17. Yang ditanya kepada Ustaz bukan hadis ini atau bukan doa ini, tapi lebih kepada doa yang bunyinya begini. Bismillah amantu billah tawakkaltu 'ala Allah la haula wala quwwata illa billah. Allahumma bihaqqis sa'ilina 'alaika wa bihaqqi mukhriji hadha fa inni lam akhruj asyarran wala batara, hingga akhir. Setelah Ustaz mencari dan mencari, hadis ini dhaif. Hadis ini lemah. Bukan hadis yang sahih. Tetapi doa keluar rumah untuk pergi salat berjamaah ke surau, ke masjid yang sahih, ini dia. Dalam buku Wirid, muka surat 17 yang berbunyi, Allahumma ja'al fi qalbi nura, wa fi lisani nura, wa ja'al fi sam'i nura, wa ja'al fi basari nura, wa ja'al min khalfi nura, wa ja'al min amami nura, wa ja'al min fawqi nuran, wa min tahti nura, Allahumma a'tini nura.
yang artinya, ya Allah, jadikanlah pada hatiku cahaya, jadikanlah pada lidahku cahaya, pada pendengaranku cahaya, pada penglihatanku cahaya, pada arah belakangku cahaya, pada arah depanku cahaya. Jadikanlah dari arah atasku cahaya dan dari bawahku juga cahaya. Ya Allah, anugerahkan kepadaku cahaya. Hadis ini riwayat Imam Muslim dan Imam Bukhari dalam kitab Fathul Bari. Amalkan yang ini dan jangan amalkan yang ditanya tadi. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan pada hari ini ada manfaatnya.